Ada kan pertama selesai. Kronologi kejadian itu, Dek? Diajak kawan aku tu. Diajak kawan ngapo? Aturan di bengkel, aku tu di bengkel, duduk aku tu. Lagi nganui motor, lagi nganui motor, yo lah kawan aku langsung dateng, dateng dari lorong situ. Aku ni masih duduk di bengkel. Nah, sudah duduk di bengkel itu, dio dateng minta tolong dio tu. Minta tolong dio. Ya nah, aku dianu budak nah, ujinyo. Dianu budak di sini. Lah nolak aku tu duo kali, lah nolak duo kali. Yo lah dak lemak lagi, dak lemak tadi dengan kawan. Laju melok bae, melok bae. Yo lah bawa itu ya, yo, bawa itu. Bawa apo dio, bawa apo? Bawa celurit itu dio. Dio yang bawa celurit ni yang inisiatif kau apo kawan kau? Kawan aku. Ini punya siapa celuritnya tu? Punya aku. Terus kau yang bacok korban kan? Iyo. Ngapa kau galak bacok itu? Ada janji apa dengan di kawan kau tu? Memang ada dendam atau cak mana dengan si korban? Dak katik nian, dak. Kenal dak kau dengan korban? Tidak kenal. Ngapa kau galak bacok ni? Tidak, uji Tommy tu pas aku di motor itu, ujinyo, ya, turun ni, turun ni. Yolah si kawan Aweng tadi, Aweng kawannyo aku tadi kan ketemu dak sengajo tadi tu. Berapa kawan kau tu minta tolong dengan kau? Kau pernah melakukan ini? Berapa kali kau bacok? Sekali cuman. Sekali apa dua kali? Sekali. Di mana, di belakang, eh? Iyo. Memang itu kan pemotor tu bertiga. Memang kau ngincer yang di belakang ya? Idak, idak ngincer nian aku tu. Basing kan? Nak ngelukoi be aku tu aturan. Yolah motor budak tadi tegas itu no. Pelan nian aku tu nganu cuman cak ini no. Nyesel. Kau dewek yang bawa sajam? Iyo, kawan Tommy itu dak tahu aku, kawan-kawannyo itu. Kawan kau yang ngajak kau sekarang kemana? No, dak tahu aku. Kemana kalau? Kau tu ngapo tiba-tiba galak suruh bacok tu? Ada yang kawan kau nyuruh bacok apa tidak? Dia minta tolong tu apa? Bahasanya dia minta tolong. Itu turun aja, turun yang, turun yang, turun yang aja. Yang pas Aweng itu nunjuk ke itu kan. Aturan kami tu lah nak balik, lah dak ketemu. Ya bukan, ngapo kau galak bacok itu? Bacok itu ngapa? Ada yang nyuruh kau apa ada yang minta? Yo, Aweng itu nah, Aweng itu. Yang tolong ya, nah, aku nak dianu budak ini nah. Ngapa kau bacok? Kau dia minta tolong. Iya. Kau pisah kan itu misalnya kan? Iya. Terus anu ya, anu ya, nuju si Tommy tu kan. Jadi kau ni di garis besar bahwa kau dak kenal sama sekali dengan si korban, idak? Idak. Cuma motifnya karena memang dimintai tolong kawan? Iyo. Galak kau suruh bacok. Galak kau bacok? Idak, aku tu lah dak niat lah itu tu. Cuma nak ngelukoi be, yo lah motor tadi nah. Tegas tadi kan. Kenapa kawan kau tu minta tolong dengan kau, idak minta tolong yang lain? Bak celurit itu. Iyo, dak katik wong lain. Aku di bengkel itulah cuma. Di bengkel lokasi mana itu? Di kantor DPI. Selagi bercerita dengan kawannya Aweng, melintas korban Rido. Nah, kamu bercerita, ini kayak melintas. Nah. Nah, enam itu tetap enam. Yang dipakai tangan kanan selipkan di pakaian depan tubuhnya. Nah, yo. Kau ambek yang mano ni? Nah, yo, kau keluar ke? Enam, enam. Kau keluar ke be? Enam, enam. Tujuh itu kau keluar ke be? Keluar ke be? Kagek baca. Aku membacokkan dia tajam kepada korban Rido Ipana. Nah. Nah, maju dak? Maju, maju, maju. Yo. Belakang. Kau jangan muter, kau jangan muter. Nah. Nah, penuh sini, sini, sini. Sini cukup tahu tu, anjing. Nah. Ini kena lagi, ini, ini, ini kena lagi. Posisi dia kena lagi. Aweng ini lagi. Aweng. Hah? Oke, Kak, ambil dua kali, Kak, gambar, Kak. Aweng mundur dikit, Aweng. Kak. Pegagang punya besi satu kali, kemudian tersangka Ahmad Rianta dan berboncengan dengan saksi Farhan Tommy melarikan diri ke arah Jalan Kapten Pai. Naik motor kau. Arah rumah makan Yake. Kan kau kan? Ya, sudah pernah baca, kan kamu motor lagi. Nah. Yang Pak itu kan dia? Bantu. Terakhir dibawa rumah sakit, meninggal dunia. Kamu bantu dulu kan? Nah, lakuke yang apa kamu lakuke kemarin. Nah, apa? Yang mana? Nah. Ya, untuk kasus yang kali ini yaitu kasus 170, di mana TKP-nya di depan Zidam Talang Semut. Si tersangka itu diajak oleh temennya yang saat ini temennya adalah DPO ke bahwa dia ada dipukul oleh si korban. Ternyata itu si tersangka menunjukkan si korban, ternyata korban itu salah sasaran. Di akhirnya si korban dipukul pakai celurit, luka, pas sampai di rumah sakit meninggal. Ada berapa adegan tadi, Bu? Ada sembilan adegan. Adegan yang mana sadis, Bu? Adegan yang ke-8 ya, itu pada saat celurit dialihkan ke saksi, selanjutnya kena ke korban, dan korban kurang lebih jarak 10 langkah itu tergeletak di jalan. Bu, pelaku ada berapa jumlahnya? Untuk saat ini yang pelaku yang kita amankan satu orang, satu orang lagi kita DPO.